astikayang titiang, Dané Angga Sekda Kabupatén Buléléng sané mustikayang titiang, Manggala DPR RI utawi sané ngangganin sané mustikayang titiang, Manggala DPRD Provinsi utawi sané ngangganin sané mustikayang titiang, Manggala DPRD Kabupatén Buléléng sané mustikayang titiang, Manggala SKPD Pemkab Buléléng taler sané mustikayang titiang, Dané Angga Camat Buléléng sané mustikayang titiang, Manggala Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi Kabupatén Buléléng sané wangiang titiang, Manggala Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi Kecamatan Buléléng taler sané wangiang titiang, para pamilet Lokasaba sané wangiang titiang, para uleman lan para atiti sareng sami sané dahat subagia. Maka purwakaning atur titiang, ngiring sareng sami ngaturang puja pangastuti majeng ring Ida Hyang Widhi, pamekas sané malinggih ring parhyangan iriki, santukan wit sangkaning pasuécan Ida sampun micayang karahajengan miwah karahayuan, prasida Ida dané sareng sami rauh iriki mapupul masadu ajeng gumanti pacang upasaksi pamargin acara Lokasaba Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi Kecamatan Buléléng sané kamargiang ring rahina mangkin, rahina Redité Umanis Wuku Merakih, tanggal Maséhi 19 Fébruari warsa 2023. Dumugi asung kerta wara nugraha Ida Hyang Widhi, malarapan antuk pangastitin Ida dané sareng sami, acara Lokasaba puniki prasida mamargi antar labda karya sida sidaning don. Inggih Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Riantukan sampun galah, sané mangkin acara pacang tincapang titiang antuk acara sané kaping tiga, inggih punika tari penyambutan, tari Sekar Jagat. Inggih, galah aturang titiang, inggih durus.